Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Marilah kita simak bersama-sama ceramah dari Abah Guru Sekumpul Syekh K. Haji Muhammad Jaini bin Abdul Ghani Al-Banjari. Selamat menyimak, semoga bermanfaat. Yang kelima adalah persesuaian yang sangat samar di antara yang mencinta dan yang dicinta. Dari karena ada di antaranya orang yang bercinta-cintaan bukan karena ada hubungan, dan ada orang yang bercinta-cintaan itu bukan karena elok yang berada di diri yang dicintainya, tetapi ada persesuaian di dua orang itu. Namun nasabah inilah penyebab daripada hubungan cinta. Langsung aja masuk sudah. Kalau Allah Subhanahu wa ta'ala bersifat wujud, kita pun bersifat wujud. Jadi ada persesuaian di sifat ini. Allah bersifat wujud, kita bersifat wujud. Di sini ada persesuaian. Tetapi wujudnya Allah itu hakiki dan wujudnya Allah qadim. Wujud kita ini baru atau bertakalluq, bergantung kepada Allah tadi. Cuman namanya sama, bendanya lain. Karena ada persesuaian di sini, lalu timbullah cinta bercinta. Kita langsung masuk saja. Demikian juga bintang 7 yang lainnya, yaitu qudrat, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Allah mempunyai yang 7 ini. Kita pun mempunyai yang 7 ini juga. Cuma ampun Allah Ta'ala ini qadim, ampun kita baru. Sama ngarangnya, lain bendanya. Nah, karena persesuaian inilah lalu timbul cintanya hamba kepada Allah. Jadi kepada orang yang arif, begitu dia memandang wujud dirinya, langsung memandang wujud nang hakiki tadi. Karena wujud dirinya ini adalah kenyataan bagi wujud nang hakiki tadi. Demikianlah sifat nang 7, sifat mahani nang lainnya itu tadi. Pahamlah? Pahamkah? Nah, di sini ada tanasub, ada munasabah nang khofiyah dalamnya. Di sinilah duduknya ayat Quran, walaqad atainaka sab'an minal mathani wal Qur'anal azim. Kami sudah mengandak ke diri kamu itu 7 sifat yang mulia. Qudrat, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Wal Qur'anal azim, wujud. Ini menurut tafsir ahli hakikat. Dan disinilah duduknya pula hadis Rasulullah SAW. Inna Allah khalaqa Adama ala suratihi. Sesungguhnya Allah menciptakan Adam atas rupanya Allah. Maksud rupa di sini sifat. Kalau Allah bersifat wujud,
Nah, Adam ada juga sifat wujud, walaupun wujudnya berlainan. Ini qadim, Allah ini baru. Kemudian yang tadi qudrat iradah ilmu sama asal kalam. Ada yang dahulu kenapa jadi cinta lawan Tuhan? Karena Tuhan menjadikan seluruh alam ini gasan kita. Pahamlah? Langit gasan kita lawan isi-isinya, bumi gasan kita lawan isi-isinya. Wasakhkhara lakum ma as-samawati wa fil ardh, dalilnya. Karena itu kita cinta lawan Tuhan. Satu. Yang kedua, karena Allah Ta'ala itu bersifat elok, ya kan? Bersifat elok. Nah itu. Kemudian lalu ada dua lagi. Nang dua ini masuk saya, yang dua nang tetambah yang tadi juga. Pahamlah, berarti 4 masuk nang kelima, ya ini munasabah khafiyah. Jadi kalau sudah Allah Ta'ala itu menjadikan langit dan isinya, bumi dan isinya gasan kita, tinggal kita aja lagi mau apa mengasihi lawan Tuhan kepada kitanya aja lagi kita. Kemudian yang kedua, Allah Ta'ala maha elok. Kadada yang paling elok kecuali Allah. Terserah kita aja lah kita. Mau cinta lawan Tuhan? Tanda eloknya Tuhan timbul ihsan, yaitu mengirimi lawan kita segala macam kirimannya. Nang saling banyakkan karena kawali itu. Wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha, sampai kepada ayat dalam Al-Quran, wa atakum min kulli ma sa'atum. Napa nang digererekan hati kita, Allah mengabulkannya sampai kayak itu. Wa atakum min kulli ma sa'atum. Tinggal lagi apabila kita diberinya panca indera nang keenam, yaitu akal, hanya kawa cinta lawan Tuhan. Tapi kalau kita diberi panca indera hanya 5 aja, kada bakal cinta lawan Tuhan. Sebab panca indera nang 5 kada kawa sampai kepada Allah Ta'ala. Batasnya itu sangat pendek kepada mahsusat, kepada nang babada. Kalau panca indera nang keenam akal ini menembus sampai kepada nang kedada bedanya, dilihat oleh mata, didengar telinga, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akal ia juang ngarannya, nur ia juang ngarannya, hati iya juang ngarannya. Bendanya yang itu juang ngarannya jadi. Kenapa jadi ngarannya 3? Inya mulia. Kathratul asma tadullu ala syarafil musamma qaidah. Apabila banyak detail menunjukkan bendanya itu mulia. Nah, kalau akal yang tadi ini maksudnya akal yang berpikir, akal yang berpikir, nang dipikirakannya ya nang inilah penyebab cinta nih itu nang dipikirakannya. Lamun si akal tadi memikirkan nang dilihat oleh mata, lamun si akal memikirkan nang didengar oleh telinga,
itu akal tadi kadang-kadangnya itu kembali kepada panca indera nang kalima jua, berarti akal itu belum bisi lagi orang mereka. Ujar dalam kitab sini semalam ada perbedaan antara orang itu dengan binatang. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fis sudur. Jadi hendaknya kita ini ada bisi waktu khusus diisi untuk berpikir. Nang dipikirkan itu pertama langit dan isinya, bumi dan isinya. Kemudian untuk siapa? Oh, untuk aku. Minta sebutin yang dipikirkan dah. Yang kedua lagi, Allah Ta'ala ini mengirimi lawan aku segala macam. Kalau kau dihitung kiriman Tuhan, dia mata aja berkirim dulu dikirimi Tuhan, nyaman kalau berkirim. Coba lamun kalau sing kiriman mata buncalak aja kasih guringan. Sebutin aja. Rasa pulang ini manis masam pahit padas hambar genyo hayo rasa pulang. Coba lamun kada dikirim rasa gula kada merasa, uya kada merasa, lombok kada merasa, lalu timbul ngarannya kada ada nafsu makan. Nang kedua hanya yang dipikirkan ada waktunya tafakur kita. Kada bacaan ada sepesnya ibadatnya tafakur aja. Nang supaya dapat cinta kepada Allah. Kemudian nang ketiga naik sedikit. Kalau Allah Ta'ala ini membuat baik lawan diaku dengan kirimannya yang kada putus-putus, berarti Tuhan itu elok. Sebab kiriman ini ihsan timbul daripada zaman dalam bahasa Arabnya. Lalu tidak ada yang paling elok kecuali Allah, karena tidak ada yang mengirimi, hanya Allah. Ditambah lagi dengan keselamatan badan, dengan macam-macam alat-alat yang jaga selamat diulahkan Tuhan. Ya. Misalnya aja ada atap supaya jangan kehujanan, jangan kepanasan. Itu misalnya aja supaya selamat kita. Itu nang lainnya ada misalnya aja. Nang kalimat walaupun atainaka sab'an minal mathani wal qur'anal azim innallaha khalaqa Adam ala suratihi. Ini munasabah kopiah. Kalau sudah 5 macam ini ada komplek, masih juga ada cinta lawan Tuhan, berarti hidayah belum datang. Yes. Nah, hidayah itu nang kaji jadi datang. Itu kenapa? Ada pertanyaan. Semestinya sebutin di antara nang 5 ini cinta lawan Tuhan sudah. Apalagi 5 penyebab cintanya 5. Ya, ada cinta juga. Hidayah kada datang. Kenapa jadi hidayah kada datang? Kada mau beelang, kenapa? Nah, jawabnya Al-Quran, Innallaha la yahdil qawmal zalimin. Allah kada mendatangkan hidayah selama dia masih bersifat zalim.
situ bukanya pulang. Situ bukanya pulang. Itu jawabannya Quran tadi. Bah macam apa lamun sudah kayak itu. Nah Tuhan berkisah Nabi Adam, ya Allah, membaca Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Dengan adanya sedikit mengamalkan Rabbana zalamna anfusana, lalu Allah Ta'ala mendatangkan hidayah kepada Nabi Adam alaihissalam. Itu riwayat doa Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Karena lancakan membaca itu diterima oleh Allah Ta'ala, lalu timbul hidayah. Apabila hidayah timbul, lalu cinta tadi dapat. Lamunnya cintanya dapat, hijabnya hilang. Lalu tawa ma'amalakan nangfa'aina ma tuwallu fathamma wajhullah. Tawa ma'amalakan qulil duru madza fis samawati wal ardh. Ada satu ayat lagi dalam Al-Quran yang menunjukkan munasabah khafiyah jelas lagi, yaitu wastona'tuka li nafsi. Aku menciptakan engkau adalah mazhar kenyataan bagi aku. Inilah yang selalu dimaknai oleh orang ahli ma'rifat, bahwa zat kita adalah kenyataan bagi zat Allah. Sifat kita kenyataan bagi sifat Allah. Ngaran kita kenyataan asmanya Allah. Af'al kita kenyataan bagi af'alnya Allah. Ayat Qur'annya wastona'tuka li nafsi. Ringkasnya samunyaan ilmu ma'rifat itu ada dasar di dalam Al-Quran dan di dalam hadis. Waqad haqqaqna dzalik fi kitabi adabi suhbah inda dzikril hubbillah fal yutlab minhu li annahu aidan min ajaibi asbabil hubb fa idza tarji'u aqsamul hubb ila khamsati asbab. Maka kita kembali, sababnya cinta itu 5. Pertama, hubul insan wujudan nafsihi wa kamalihi wa baqaihi. Cinta kita kepada wujudnya diri kita, dan cinta kita kepada kesempurnaan wujud kita, dan cinta kita kepada panjang umur kita. Ya kan? Kalau wujud kita sudah diadakan Tuhan, kemudian sempurna pulang wujud kita, kemudian diulahkan Tuhan penyebab bagi panjang umur pulang, makanan, minuman dan sebagainya. Nang kedua, wa hubbuhu man ahsana ilaihi fima yarji'u ila dawam wujudihi wa yu'inu ala baqa'i wa dafil mulikat anhu. Cinta karena seseorang itu, yaitu Allah, selalu berbuat baik, mengirimi, memberi nikmat kepadanya. 3, wa hubbuhu man kana muhsinan fi nafsihi ilan nas wa illam yakun muhsinan ilaihi. Cinta kepada Allah karena Allah itu berbuat baik kepada bukan kita aja, bahkan berbuat lagi kepada ibu kita,
ayah kita, ya kan? Misalnya aja ayah kita, ibu kita bisi rumah, mati sidin, siapa yang mewaris? Kita. Kalau jadi kebaikan Allah kepada umat dan abah kita berarti buliknya ke kita juga. 4 wa hubbuhu likulli ma huwa jamilun idati. Cinta karena memang zatnya orang itu memang bersifat elok. Tidak ada nama elok selain daripada inya, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Buktinya Tuhan elok, ya kan ada Tuhan bukti, yaitu benda-benda makhluknya nang mengandung seluruh makhluk pasti ada mengandung keelokan Allah walaupun sedikit. Ada nang keelokannya bisa dilihat mata, ada nang kada. Orangnya rupa kada bagus, tapi suaranya nang bagus. Suara itu kada kau dilihat. Nah, iya kah? Itu ngarannya cinta karena eloknya. Sawa'un kana minas suwarid dhahira Allah batinah. Nomor 5 penghabisan sebab cinta. Wa hubbuhu liman bainahum wa bainahum munasabatun khafiyah fil batin. Falau ijtama'at hadhil asbab fi syakhsin wahid. Apabila 5 itu sudah semuanya itu adanya itu di dalam satu zat, yaitu zat Allah aja. Tabaqallahu, mau tidak mau cintanya itu kuat. Asal mana tabaq itu berganda. Apabila berganda artinya kuat cintanya itu. Sebagaimana pasan bagi guru-guru kita, jangan mati kecuali parahatan cinta. Lelawanannya janganlah mati parahatan sari. Ya kalau lelawanannya dah. Maka orang hendak mati ini ada di antaranya nang sakit. Bisul misalnya merasakan sakit kelal, gigi sakit kelal, parahatan sakit gigi, lalu hati apa? Pusang, mati. Nah yang ditangati oleh guru jangan mati di dalam pusang, jangan. Hendaklah mati di dalam cinta. Sedangkan mati ini kita kada tahu apabila kada tahu. Jadi mahajatakan lukahnya cinta ini berpasangan terus-terusan. Ya kalau jadi pabilanya berpasang terus, pabila aja matinya kada sing lukutan kage. Pasangan aja si cinta ini pasangan aja nya. Dimampu aja supaya berpasangan. Nah ini mah hajatakan kepada pikiran kita. Ya kan? Nah apa yang dipikirkan supaya hati senang terus? Tuhan juga memadahkan. Jangan memikirkan nang sakit. Nang dipikirkan itu nang nyaman aja. Ada di dalam Quran separuh ayat menyuruh pikirkan bala. Ayatnya itu puluhan lebih nang menyuruh ingatakan nang nyaman aja. Artinya nikmat dah. Rahat mengatakan nang nyaman mati, ngarannya mati cinta. Itu nang kawali pender ya. Tapi semuanya itu terserah lawan hidayah juga tadi. Hidayah Tuhan.
supaya dapat hidayah Tuhan tadi, yaitu menghilangkan kezaliman. Supaya hilang kezaliman tadi, yaitu mengamalkan Rabbana zalamna anfusana sepenting nang kadua la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Sakurang-kurangnya saban malam limbah sembahyang witir 40 kali. Mbah Tontong sembahyang witir serakaat aja ka witirnya 3 ke 11. Pokoknya Mbah Tontong witir bacalah la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin 40 kali. Kama law kana lil insan waladun jamilus surah hasanul khulqi kamilul ilmi hasanat talbiri muhsinun ilal khalqi wa muhsinun ilal walid kana mahbuban lil mahalak bal mahalak wa yatalhu. Misal aja contoh, seorang anak rupanya bagus, akhlaknya bagus, ya kan, utaknya cerdas, pikirannya bagus, lawan orang berbuat baik, khususan lawan ayah kandungnya. Kalau langkah ini anak tadi, cintanya si abah kepada anaknya tadi berganda-ganda. Itu cuma contoh Allah Ta'ala pada kau dicontohkan kehidupan. Wa takunu quwwatul hub ba'da jimai hadal hisal biasari quwwati hadil khilal fi nafsiha. Fa in kana hadhihi sifatu fi aqsa darajatil kamal kana al-hub la mahallata fi a'la darajat. Jadi apabila 5 sebab cinta ini adalah abadi, maka cintanya pun abadi. Nah, ini sudah perbedaan. Kalau kita pandang anak tadi, nang 5 sifat cinta ada di kayak anak, tapi anak itu kan pada abadi. Banyak mati habis ya. Lalu Allah Ta'ala abadi zatnya. Nah, di sini perbedaan antara cinta abadi dan cinta nang putus. Bah macam apa? Fal mubayyin al-an anna hadhil asbab kullaha nang 5 tadi la yutasawwaru kamalu wa timamu illa fi haqqillahi ta'ala sahaja. Fala yastakil muhabbata bil haqiqati illallahu subhanahu wa ta'ala. Kalau nang sebenar-benarnya nang abadi itu bersifat 5 sabab tadi hanya Allah saja, maka putusannya nang bujur-bujur dicintai atau cinta nang tepat hanya adalah Allah saja. Adapun cinta kepada orang lain itu kada tepat. Sebab itu bisa putus. Bahwa orang yang bisa anak cukup 5 tadi. Tuhan 5 tadi ada juga kalau, tapi Tuhan kata angkat anaknya ini kada. Lagu mati anaknya itu. Tema apa hati abahnya? Lamunnya cinta lawan Allah, bisa ke Tuhan mati? Garingnya jangan terdengar. Nah, ini cara sidin memenderi kita orang awam dari sedikit sampai kepada puncak. Supaya kita ini jelas dan kita ini cepat paham bahwasanya cinta yang sebenarnya itu adalah cinta kepada Allah. Bayanu annal mustahiq qalil mahabbah wallahu wahdah
wa anna man ahabba ghairallah la min haitsu nisbati ilallah fadzalika li jahlihi wa qusuri bi ma'rifatillah. Apabila sudah tahu nang pembicaraan di atas tadi, maka dapatlah disimpulkan bahwasanya cinta yang sebenarnya hanya kepada Allah saja. Adapun cinta kepada Allah tidak menafikan cinta kepada yang lain, cuma dengan satu syarat, yang lain ini harus kita yakinkan dari Allah juga. Apabila kita memandang bahwa yang lain ini ada bisi sifat yang 5 tadi, penyebab cinta tadi, ya kan? Dan ini yang 5 bukan dari Allah, itu karena kita itu bunga dan pendek pengertian derajat. Padahal hakikatnya nang lawan makhluk ini hakikatnya pun dari Allah juga. Oleh sebab itu janganlah kita salah paham. Macam apa? Oh, nang dicintai Allah aja. Ini siapa? Ini Rasulullah. Rasulullah itu lain pada Allah. Kalau usah dicintai, nah ini salah. Ini salah. Sebab Rasulullah ini dari siapa? Dari Allah. Paham kan? Wah, ini orang soleh, bukan Allah. Sedangkan yang disuruh kita mencintai Allah. Orang soleh ini manusia, lain Allah. Jangan dicintai, sebab ini lain Allah. Salah. Sebab orang soleh ini dari siapa? Dari Allah. Jibril. Iya nggak Tuhan lain nggak? Lain. Mohon minta kalau saya mencintai lain Jibril. Iya kan? Nah salah. Karena Jibril itu dari mangkana aduan wa Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika fa innahu ala fa innahu aduun apa lil kafirin. Habislah. Jadi wa hubbur rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam mahmudun li'annahu ainuhu billahi ta'ala. Cinta kepada junjungan kita Rasulullah SAW itu adalah dipuji. Karena apa? Karena cinta kepada Rasulullah itulah buktinya cinta kepada Allah. Bahari ulang bertahlil sambil bernasib. Fa inna alamatahu billahi hubbu habibi. Minta Allah. Tandanya cinta lawan Allah, cinta lawan orang yang dikasihi Allah. Nah, rupa-rupanya sebagian sudah ada di antara golongan yang cinta lawan Allah aja. Rasulullah dihinanya sampai memadahkan apabila memuji Nabi syirik. Sebab Nabi itu lain pada Allah. Apabila memuji Nabi dia menyamakan Tuhan. Itu adalah lain li jahlihi wa qusurihi fi ma'rifatillah ta'ala. Malahan li annahu cinta kepada Nabi ainuhu billahi ta'ala. Wa kadzalika hubbul ulama'i wal atqiya li anna mahbubal mahbubi mahbubun wa rasulal mahbubi mahbubun wa muhibbal mahbubi mahbubun. Ya kan? Wa kullu dzalik yarji'u ila hubbil asli. Nah, ya kan? Wa kullu dzalik yarji'u ila hubbil asli.
Nah, ingat pulang kita kisah Rabi'atul Adawiyah. Limbahnya sudah tuntung bayi badet di dalam rumah, naik ke atas satu. Rumahnya itu gunung dilubangi, rumahnya di gunung dilubangi, masuk itu jadi rumah. Banyak tuntung bayi badet di situ, naik ke atas gunung tadi. Lalu berputar di atas gunung tadi politik sambil berucap, ya ada dunia ini nang ulun lihat ini lain daripada gawian pian. Ulun kada hendak lagi membuka mata, ulun hendak bapajam aja. Bahkan apa jadi pada lihat, karena nang ulun lihat ini gawian pian, sedangkan pian kakasih ulun. Urang nang cinta lawan Tuhan, cinta juga memandang gawian Tuhan. Bujur kada? Iyalah. Nah, apalagi wa kullun yarji'u ila fil asli fala yatajawazu ila ghairihi. Nah, kada kawa hendak melimpati fala mahbuba bil haqiqa inda dawil basairi. Dawil ada nang iyanya tertinggal limbah waw tertinggal ya. Dawil basairi illallah ta'ala wala mustahiqqa lil mahabbati siwahu wa idahuhu an tarji'a ila asbabil khamsah allati dzakarnaha wa nubayyinu annaha mujtami'atun fi haqqillahi ta'ala bi jumlatiha fala yujadu fi ghairihi illa ahaduha wa annaha haqiqatan fi haqqillahi ta'ala. Adapun wa wujuduha fi haqqi ghairihi wa man wa takhayyulun wa huwa majazun mahdud la haqiqata lahu. Nah, iya kan ya kan? Kalau kita itu mencintai Allah, itu tepat. Kalau kita mencintai yang lain dari Allah, itu pun tepat juga. Asal dengan satu syarat, kita memandang bahwa yang lain dari Allah ini adalah dari Allah juga. Jadi gugur sarapangnya katalog gergaji jual. Ya kan? Pahamkah? Lamun nang itu misalnya kayak apa nang lain ini. Nah, misalnya nang lain dari Allah ini seperti urang nang guring bemimpi. Bemimpi urang tak guring bemimpi. Bemimpi mendapat amal sepikul. Lah. Limbahnya bangun, mana emasnya? Ada. Nah, itu ngarannya mimpi aja. Tapi kalau Allah Ta'ala itu nang sebenar-benarnya, bukan mimpi. Sebutin sudah. Nang kedua kata-katanya, nang lain dari Allah ini seperti huruf nang kita hayalakan di otak kita. Huruf dihayalakan di otak, dihayalakan aja. Adalah di kertas. Banyak sudah timbul pulpen, lalu nang di otak tadi ditulis tak. Munya alif di ucapnya apa di tangannya? Alif dua. Maka nang nyata ini adalah nang nyata juga. Nang kada nyata itu disebut khayal. Paham? Ada lagi kata-kata nang lain. Nang lain dari Allah Ta'ala ini adalah waham. Nah, apa arti waham? Kada ada wujudnya nang sabanarnya. Itu arti waham.
Kada wujud nang sababarna. Ada lagi kata-kata yang lain, wujud yang lain dari Allah ini majazi. Apa arti majaz? Bukanlah hakiki. Itu aja. Itu bahasa balaghah. Catatan bahari yang boleh bangil ayat anna wujuda ghairihi bin nisbah ila wujudihi ta'ala wahmun wa khayalun wa majazun fafham. Bahari ada tulisan bahari. Wa mahma sabata dzalika in kashafa li kulli dhi basiratin bidtu ma takhayyalahu du'afa'ul uqul wal qulubi min istihalati billahi ta'ala tahqiqah wa bana anna tahqiq yaqtadi al-nuhibba ahadan ghairallahi ta'ala. Jadi ringkasnya dengan kata-kata yang beberapa kali dibaca itu, maka putusannya bahwa cinta kepada Allah itu memang ada. Adapun cinta kepada yang lain dari Allah pun memang ada. Karena itu apa sesuatu yang ada lawan yang lain dari Allah, semuanya itu ciptaan Allah. Minta dah. Fa'amma sababul awal wa huwa hubul insan nafsah wa baqa'ahu wa kamala wa dawam wujudi wa bughdahu li halaki wa adami wa nusrani wa qawati kamali fahadi jibillatu kulli hayyin wa la yatasawwaru an yanfaqa anha wa hadha yaqtali ghayral mahabbah lillahi ta'ala. Nah, lalu kenapa manusia jadi cinta lawan awaknya? Indah benar awaknya itu binasa. Jawabannya karena awalnya ini kenyataan bagi Allah sebagai Tuhannya. Nang jadi cinta lawan awaknya karena awakku ini kenyataan bagi Allah. Lamun hancur kada ada lagi anu caramin yang cegal memandang Allah na di awak kada ada lagi. Itu orang jadi sayang dan bawah ujar orang-orang cinta. Nah, disinilah duduknya hadis man arafa nafsah faqad arafa rabbah. Ya kan? Atawa man arafa inna man arafa nafsa wa arafa rabbah arafa qad annahu la wujuda lahu min dzatihi. Ya kan? Wa inna ma wujudu dzatihi wa la wujudihi wa kamalu wujudi minallah. Nang jadi kita indah binasa karena kita memandang diri kita ini adalah mazharnya Allah. Istilahnya, tapi Tuhan pada kau diumpamakan. Nang kaya kita hendak melihat muha kita memakai caramin, sayang bener caramin. Kenapa lamunnya hancur caramin itu? Ada kau lagi lah melihat muha. Nah, disinilah duduknya wahidun nafsin summa malin summa dinin apa mal nasab sampai perpajakan. Menjaga diri kita hukumnya wajib. Kenapa? Karena diri kita ini kenyataan Allah, wajib benar dijaga. Itu ujar pahamannya di sini. Fahwal mustari'u al-mujidu lahu wa wal mubki lahu wa wal mukammil wujudihi bi khalqi sifatil kamal wa khalqil asbabil muwassilati ilaihi wa khalqil hidayah ila istimalil asbab wa illa fal 'abdu min haitsu zatihi nyadang ketinggal zatihi la wujuda lahu min dzatihi bal huwa mahwun mahdun wa adamun sirfun laula fadlullah alaihi bil ijab
Ya kan? Lamun Tuhan kadang mau wujudkan kita adalah kita. Nah, kadang akibat wujudi laula fadlullah ala bil ibqa wa naqisun ba'dal wujud laula fadlullah ala bi takmilil khalqi wa bil jumlah wala sabil wujud sayun lahu bi nafsihi wa mun. Artinya kiwaman itu berdiri sendiri. Illal qayyum al hayyul ladzi huwa qaimun bi dzatihi. Bahnang lain dari Allah wa kullu ma siwa qaimun bihi. Arti qaim bihi mawjudun bihi. Ya kan? Dalilnya nang paling handap aja bis bi kana maka wa bi yakun. Maka Fa'in ahabbal arif zata huwa wujuda dzatihi. Salah. Fa'in ala ahabbal arifu wujuda anu zatahu habis. Ya kan? Dan situ dulu berarti. Hanya bahasa wa wujudu dzatihi mustafadun min ghairi tabil darurah yuhibbul mufida li wujudihi. Yaitu Allah wal mudima lahu, yaitu Allah. Tapi in arafahu nang bahwa Allah itu khaliqan, mujidan, mufarian, mubkiyan, qayyuman, nafsi muqawwiman li ghairi. Fa in kana la yuhibbu fa huwa li jahlihi bi nafsihi wa bi rabbih. Lamun sudah manusia diadakan Tuhan sebagai kenyataan bagi Tuhan, masih juga ada cinta lawan Tuhan lagi waktu memandang diri. Wa fi anfusikum afala tubsiruni. Masih juga lagi belum sampai lagi memandang diri. Kada ingat lawan Tuhan lagi. Itu kada ada penyakit kecuali lijahlihi bi nafsihi wa bi rabbih. Ujar bahasa orang raya ini tak. Tolol. Goblok juga. Wal mahabbah tamaratul ma'rifah libuli kisih. Tapi walaupun macam apa, cinta itu kadar timbangannya menggiring ilmu ma'rifatnya. Ya kan? Patan adimu si mahabbah bin idamiha ma'rifat. Wa tad'u si mahabbah bidhafiha ma'rifat. Wa taqwa si mahabbah bi quwwatiha, yaitu ma'rifat. Walidzalika qala al-Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala man arafa rabbah ahabbah wa man arafa dunya zahada fiha wa kaifa yutasawwaru an yuhibbal insanu nafsah wa la yuhibba rabbah alladzi bi waqi wa nafsih. Rasanya ujar sidin mustahil manusia nambah akal kada cinta lawan Tuhan, karena inya tahu dengan melewat akalnya bahwa dirinya ini adalah ciptaan Tuhan dan sekompletnya di dirinya ini ada zatnya kenyataan zat Tuhan, ngaran inya kenyataan ngaran Tuhan, sifat inya wujud kudrat ilmu hayat sama basal kalam kenyataan sifat Tuhan, garak diamnya kenyataan bagi akal Tuhan. Semuanya apa aja makanan, minuman, rasa dan sebagainya kiriman Tuhan. Sampai kepada hatinya begaret hendak berdiri, ditolong Tuhan berdiri. Hendak berabah, hendak berduduk, hendak berpajam, hendak berbuka mata, hendak berluncat, sampai kadanya ada tahu kamu. Wa atikum min kulli ma sa'altum. Ayat Al-Qur'annya sampai ada cinta jualan Tuhan. Nah, rasanya ujar sidin kaifa yutasawwar, rasa mustahil
Sesudah dapat penjelasan ini, mustahil manusia pada cinta lawan Allah. Wa ma'lumun anna mubtala bihari samsi kama kana yuhibbu dhilla apa yuhibbu dharu al-asjar allati biyaqiyamud dhilli. Ini misal, ini orang aneh kada katuju lawan panas, ya kalau mesti mencari pohon kayu jagar benang, ya kalau ya kalau lah amun pohon kayunya ditabangnya macam apanya benang lagi, ya kan? Lain pohon kayu yang diguyangnya oleh jin, pohon kayu diguyangnya oleh jin, padahal kuburan wali. Apa ada pada rami mana orang jarah, ujar habar tahu karena terserah itikat manusia aja lagi. Lamun bujur kubur wali atau kada tabok, jangan merusak itikat manusia, apalagi dianggap atang-atang. Nang kada tahu riwayatnya itu habar ben habar tabok bungkar pohon kayunya, adakah di situ orangnya? Amunnya bujur wali ada baikung gitu. Nah sudah kali sampaikan, apa ngaku sudah nyampaikan, melewat polisi sudah, penghulunya sudah, guru-guru sudah juga, belum juga ditambang lagi. Aku nak nambang kejauhan rumah di kampung mana aja. Buktinya wali jar orang berjualan di para pohon pepayo, macam-macam. Ada pulang sebuting masalah. Nam tadi ada pulang kabar orang pokoknya amas jar. Bunyi sepikul, bah sepikul amas. Masih ini kemana-mana. Subhanallah. Semoga kita dapat memahami kajian daripada Abah Guru Sekumpul, Martapura, Kalimantan Selatan, dan mendapatkan barokahnya. Amin. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.